abagendana ubumuga nagira ndabahumurize ntimwihebure ntimuri mwenyene. Ubu igihugu twaravuze ko ari igihugu catwibarutse, igihugu kivyeyi, niyo leta vyeyi, igihugu kivyeyi. Wumve kuri mu muryango uri muhira, kandi ndabagutume mwese abantu bagendana ubumuga abanyegejwe bose tubanyegurure tubashira habona. Yabwira isoni bashira habona, hanyuma twese duce dufatana mu nda tubafashe kumva yuko no ugendana ubumuga aja mu mwiterambere. Ni ikivugo giha ingufu zidasanzwe abagendana ubumuga, ko tuzi yuko nabo bashoboye gukora ibikorwa. Umuntu afise ubumuga arashobora guteza imbere n'abandi bahora bavuga ngo barishoboye. Nivyo uravuga uti jewe sinokwiruka ngo siganwe n'urya bikunde, muga nawe hariho ukuntu ushobora kunsiga mu bindi. Twese tukaba amagiriranire, hanyuma tukaza turunguruzanya buke buke gushika aho tuzosanga atanumwe adateye imbere. Ubu utura umuryango umwe, ibibazo vyawe nivyo vyanje, no kwicara tukabikorera umuti. Muriko muravuga rero nk'amahera ngo duza amahera, hari ikintu ca mbere mudukorera muvuga muti nibiki bikenewe, mukabitondesha vyose bikenewe. Yango umwe yabaserukira ariko aranyumviriza. Mwebwe burya nimwe mufasha umushikiranganje yo gufatana mu nda kwerekana ibikenewe byose, tukavuga tuti urabona ntitwabishoborera rimwe byose, uwo mwaka tuzokora ibi, uti iki kivi cegamwa mu mwaka uza ruzoca dukora iki, mu mwaka ukurikira none tuzokora iminsi yose. Uwo mwaka twaguza amabekiye 5,000, umwaka uza ruca dukora 5,000, kuvyukuri ziba zaheze. Tuza turavuga tuti twazanye amaproteze, uwo mwaka dugize iki niki, ico turacegamitse, ukurikira naho tuzoca dukora iki, ukurikira dukora iki. None rero mwebwe rero muserukira abantu kovya, mwicare hamwe mushikirize igitabo ciza cerekana umugambi wo gufata mu mugongo abatishoboye. Ega jewe abagenda mbere je siravyita ngo abagendana ubumuga, abatishoboye. Jewe rero ndashoboye kwitambukira, ndashobora kuja kurima, hariho umuntu atishoboye. Tugira urunani twese atanumwe asigaye inyuma, dukore kugira twiheshe iteka muri iki gihugu cyacu. Ntagire uzosubira kwidodomba. Imana yaduhaye ibintu byinshi cyane turabibonye, hanyuma wateye imbere Imana ikamuhibakwe, nasindukire aduze abandi, kuko ivyo ufise si wawe ni ivy'Imana.